Salut, moi c'est Simon Leclerc, je ride pour NS, la Mocycle, puis Cali Casque. Je ride à peu près depuis 3 ans. Mon bike c'est un NS Capital avec les pédales NS, la barre NS District, puis les hubs NS. J'aime vraiment mon cadre, vraiment bon pour le street. Ça va bien en park aussi. Puis le casque aussi, très bon fit, ça tient très bien sur la tête. J'aime bien le street, puis mon truc préféré c'est 180 bar spin. Ouais, les pédales NS sont vraiment bonnes, sont vraiment minces. Fait que quand tu fais des trucs, ils glissent pas du tout avec les pics. Mon préféré de NS, c'est vraiment le cadre de NS Capital. Ça va vraiment bien avec le spacing BMX, Spanish BB. Ça va vraiment bien, ça brille jamais ce cadre-là, vraiment solide. C'est fait pour être battu en street. Vraiment le fun.